Ngay takro bukrok tin khang nang na tam na khna ri nai tini omo bokok tang moya kothma buya narong mage kaisa muni kothokok no boba hai muni kothokok hingkai interview ri laimani do sakri ni bagai interview ri laimani kong tu sawan hingkai bhaike interview hingkai age to kok borong master KBT hayada kok borong master KBT sakri khlayo majum phelang khangkhanyo kok borong master mano KBT master mano abo hai gabon tui interview ri laimani ta gai kaisa sarkarni office thangka thaleka kwbangma borong thangka interview ri nani hingkai jotono nang sungmani baksa KBT ni pura bumung tamo mone baksa saimanya hingkai baksa saka KBT ni pura bumung kai kok borok teacher nai saka baksa kai soisonyo saka tai khoroksa kai kisa salakta sian abukai mane bokrok bai buddi bai samung tangnai brain bai ga bokhai joton ukologo ulok lai khata tai sabatong ko phajengka angsar ni mungta mungka mut tai ngai nang sajaman nang tabutam khlanya nai ka kok borok master sakri khanya nai ka kok borok master sakri khanya tabu KBT ni pura bu mungta mo sadi nang ni singka a phatra sanota botam ni saka sajaman KBT ni pura bu mungba koto boro talukdar ta sa ni sari ka bobo hai naprko joto mune lekha a office ni boro ha kai KBT ni pura bum ta muthe sala sengkam ke khnaya pa ni kai KBT ni pura bum khai koto boro talukdar hi sakata ka bahai ke changka ke ba khe koto bi ba khe boro ti ba khe talukdar ta koto boro talukdar KBT ni pura bum nga koto boro talukdar ni sari kha bobo phatrasa sabo salak siam ta bokrok brain be samung tangnai nang bahai ke bukhe joto no KBT ni pura bumung tam kai kok borok teacher hnui sau KBT ni pura bumung full meaning ba kok borok teacher siblasa nakha borok koto borok talukdar man tongkha ba nang boyo mangkha ba hni singka aporko botam ni saka sajaman o interview na ne rangna sarnang abo sisaya kok borok teacher kok borok banyo borok ke ba khe kok bi ba khe borok hingkai ti ba khe tang teacher ngui sla tanggar ke kok borok ya a teacher apa kok borok da abo bangla da english da hindi da ni singka bobo a interview na ne rokno ka awa tenta kok borok teacher ti be khe teacher ta ke be khe kok bi be khe borok ngati be khe teacher nong abo saya kok borok be pura sadi english be khe english pura sadi hindi be khe hindi pura sadi bangla be khe bangla pura sadi aka kok borok bai bemanya english bai bemanya hindi bai bemanya ang sudo bangla bai mano abon bagang dong sawa KBT ni pura bumungkha full meaning kha koto borok talukdar na ba KBT teacher khma saya na ba arano kok borok arano english arano hindi thepai tong nang abo saya bul ni saka lakhetam ka sajaman interview na nara abola atenyo ti ba khe teacher ngiyo ke ba khe kok bi ba khe borok teacher abo kok borok teacher khala khapia dong nina abon saka ke bakhe koto bi bakhe boro ti bakhe taluk naga koto boro talukdar nganya abon saka khane bosi interview pasangai bosi kok boro master man thangka sabar sajeng ke sena tinini KBT ni pura ni bumung interview rilai mane kok nang sung saka hambai narok na di rinani nanya ni tapok di takhro bukhro bye bye